Hi, Deian yma. A heddiw dwi yn mynd i ddechrau off efo dangos y basics iawn o drums. Ond y gynta, da ni isio ista yn iawn. So, dim ar yr ochr, ond yn sgwâr, fel bod y ddwy droed ar y ddau pedal, a wedyn y dwylo yn y canol, so fod y breichiau ar y sgwydda mewn lein. A wedyn, gafal yn y sticks. So mae'r gwaith drymio ddim yn dod o'r breichiau, mae'n dod o'r garddwn a'r bysedd bob tro. Yndi, mae breichiau'n symud i fynd rownd y ffil a felly, ond o'r dwylo a'r bysedd. Oce? Ac yn gynta, y beat fwya basic ar drums ydy beat 4. So mae eisiau cyfri 4 ar y hi-hat. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oce? 1, 2, 3, 4. A wedyn, ar rhif 3, Mae'r snare drum yn cael ei hitio efo llaw chwith. Felly mae'n mynd 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Wedyn, Gan bod y snare ar rhif 3, mae eisiau'r bass drum ar rhif 1. So ar y beat cynta, 1, efo'r hi-hat, 1, a wedyn efo'r pedwar arall, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Mae y snare i fewn hefyd. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, A dyna ni. Hwna di'r beat. Mae pawb yn defnyddio bron yn bob man. Diolch yn fawr. Tra.